Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man sala ala hadihi ila yaumiddin. Wa ba'd. Ana ahukum fillah Abdunur Muhammad basalirwa. Rali tujja kubanga twedusa ku bantu abasikanga bafuna ekimu eky'omukaaga. Abantu abafuna ekimu eky'omukaaga okusinziira ku bukwakulizo bwe tujja okubanga tuyinonola bawera abantu 7, emitendero 7. Mulimu maama, mwabaamu baba, mwabaamu omwana wa maama, muwala oba mulenzi, mwabaamu dada omusaada azaala baba n'oluniryo okujja mu maiso wakwanti wa in ala n'okujja waigulu bimahadhi dhukuri nga basaada beerere. Dada omukazi oba badada abakazi kusaidi dombi abazaala baba oba abazaala maama. Binti ibni au banati al ibni abaidukulu abagala ababaana abalenzi mulala oba bangi nga balina abaana bano nga baluganda oba baana ba baba omuto nga bagaita baba ni maama mbuidukulu bwaibwe oba nga bagaita baba kasita babanga baidukulu baana babalenzi. Nowa asembayo w'omusanvu ni ukhtu li abu au akhwati li abu, mwanoko ku baba, muwala mwanoko nga mugaita baba. Abantu abo bafuna ekimu eky'omusanvu okusinziira ku bukwakulizo ba ulama bwe bayogera. Shurutul irthil ummu lisudus, maama okufuna ekimu eky'omukaaga akifuna ku lwakakwakulizo kalala nga waliwo alwujudi wa huwa wujudu far'ul warithi, nga waliwo omwana omufaafiira alesa omwana yalekawo maama we, maama oyo afuna kimu kya mukaaga. Oba nga alesewo jamu minal ihwa, wujudi jamu minal ihwa, omufu alesewo baganda be nga bangi. Baganda be bana abangi bwe bagaita baba ni maama, baganda be bwe bagaita baba oba baganda be bwe bagaita maama, bona bona aba baba bairewo batola maama ku mugabo omunene bamukasuka ku mugabo omutono ogw'ekimu eky'omukaaga. Okusinziira ku budulizi Allah subhanahu wa ta'ala akoba wali abawahi likulli wahid minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Eyo ni dalilu esooka kukuba nti abaana babaawo maama afuna ekimu eky'omukaaga. Allah subhanahu wa ta'ala yayogera mu surati Nisa aya 10 yakoba nti abazaire bombiriri bwe babaawo likulli wahidi minhuma, buli omu kubazaire abo afuna ekimu eky'omukaaga mimma ataraka, omufu byaba alese mutabane waibwe oba muwala waibwe inkana lahu waladu, bw'abanga afiira abaire n'omwana. Abafiirirwa mutabane waibwe aliku omwana, baba afuna ku kimu kya mukaaga, maama yafuna ku kimu eky'omukaaga. Wadalilu ishtirati wujudi jamu minal ihwa, ate obudulizi kakwakuliza kakasa maama okufuna ekimu eky'omukaaga ng'aliga baganda b'omufu. Kawuluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yakoba nti fa inkana lahu ihwatun fali ummihi sudusun, ge babanga bairega abooluganda nga bangi baganda b'omufu maama afuna kimu eky'omukaaga. Era surati Nisa aya 10. Kyabanga kiraga nti singa nga maama omwana afiire yalekawo maama we, yalekawo ni mutabane, maama afuna ekimu eky'omukaaga, mutabane yatwala ekiba kisigairewo. Misalo eyindi ekyokuboneraku ekindi nti singa omwana afiire yalekawo maama we, yalekawo ni mwanina nga bagaita baba ni maama, yalekawo ni mwana bagaita baba, olwo mwanina atwala ekitundu eky'emaali, maama yatwala ekimu eky'omukaaga, muganda we baba yatwala ekiba kisigaire. Maama awaaba afuna kimu eky'omukaaga.
olwokubanga ali abaganda b'omufu babiri mwanina ni muganda we ku baba. Omuntu owokubiri afune kimu eky'omukaaga ni abu. Kakwakulizo ku kakwakulizo nti wujudi nga waliwo wahuwa wujudu faru ulwarithi. Baba afune kimu eky'omukaaga ng'omufu afiira aleseewo omwana n'omufu ono aba mutabani oba aba muwala we. Baba afuna kimu eky'omukaaga kusinza ku aya eyo gye tusomye waigulu ekuba nti wali abawaihi likulli wahidi minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu waladu. Omuzaire omusaada afune kimu eky'omukaaga bw'abanga afiire abaire ali ku n'omwana. Kyaba nti ekyokubonera ku nti omuzaire bw'afa ayimina omwana afiire yalekawo baba we yalekawo ne mutabani. Baba afuna ku kimu eky'omukaaga ekisigaire mutabani yatwala mutabani w'omufu. Oba baba omwana afiire yalekawo mwidukulu we. Baba atala ku kimu eky'omukaaga omwidukulu yatwala ekiba kisigairewo. Athalitha omuntu owokusatu afuna ekimu eky'omukaaga waladul yashtaritu al-irithi waladul sudusu thalatha shuruti. Asika omwana wa maama ekimu eky'omukaaga ku bukwakulizo busatu. Ensonga n'esatu bwe dibaawo omwana wa maama ono afuna ekimu ekyokusatu. Asika ekimu eky'omukaaga. N'omwana wa maama n'omwana nga maama we yamuzaala eruuyi yaida yafumbira eruuyi imwe yabazaalayo. Kati afiire nga baba we wundi ate no muganda we aliwo ye na baba we wundi. Yo tumweta mu sharia nti waladul omwana wa maama kabe muwala oba mulenzi. Kati bw'aba mulala yishtarutu akakwakuliza akasooka akamufunisa ekimu eky'omukaaga adamu faru ulwarithi nga gazira mwana muganda we afiire ku maama nga azira ku mwana. Olwono muganda we ku maama afuna ekimu eky'omukaaga kasita aba mulala muganda we nga mulala. Sharutu thani akalombolombo akokubiri adamul aslu alwarithi minadhukuri nga abazaire abasaada bazirawo muganda w'omufu ku maama we nga bagayita maama afuna ekimu eky'omukaaga nga mulala nga baba w'omufu muganda we afiire azirawo. Shatu eyokusatu ayakuna munfarida nga ate kasita aba mulala yenka. Ku lw'obudulizi obumukakasa okufuna ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yakoba mu surati Nisa aya 12 ng'akuba nti wa inkana rajulu yurath kalala omuntu bw'afa n'abanga asikirwa nga ali yenka mulala au imraati oba mukazi nga naafiire walau ahu au ukhtin nga aliko ni muganda we oba mwanina falikulli wahidi minhuma sudusu muganda we oyo omulala atwala ekimu eky'omukaaga oba mwanina oyo omulala atwala ekimu eky'omukaaga. Baganda b'omufu abali kwogerwaku wano ni baganda b'omufu ku maama. Falmuradu bil aya fiha awradil bil ijma. Yakigendererwa mu kuba nti ihwa walahu ahu au ukhtu ba ihwa baboogerwaku mu aya abooluganda bano aboogerwaku mu aya eno bategeeza mu abaana ba maama. Omwana wa maama nga mulala afuna kimu kya mukaaga nga mulenzi oba muwala omugabo tigukyuka. Alkalala n'omuntu omulala yenkanga munsi oli mu mulala baba we yafa maama we yafa ate oba wali ku n'abaana abaana baafa oba tiwazaala kasita oba oli mulala otyo wenka ozira ku mwana ozira ku bazaire oyetebwa mu sharia nti oli mulala. Ekyokubonera ku kyo kiringa omuntu afiire yalekawo baganda be babiri muganda we ku maama ni muganda we ku baba. Muganda we ku maama bwe bagayita maama atwala ekimu eky'omukaaga muganda we ku baba yatwala ekisigaire. Kitegeeza nti atwala ku ndala ku kimu eky'omukaaga gasigala 5 muganda we ono ku baba yadisikira. Ekira kityo bwe kiri omuntu aleseewo muganda we ku mwanina ku maama yalekawo ni baba we omuto era baba omwana ono muganda we mwanina ku maama atwala ekimu eky'omukaaga baba omuto we bagayita baba we ni nono batwala bwe bagayita baba ni maama yatwala ekiba kisigaire. Omuntu owokuna asika ekimu eky'omukaaga ni dada omusaada.
yashaitul irthil jaddu sudusu sharutani dada omusaada asika ekimu eky'omukaaga ku lw'obukwakulizo bubiri. Ensonga esooka n'okuba nga wujudu far'ul warithi galiwo omwana afiira aleseewo omwana buti daada we aba asika ku kimu kya mukaaga esigairewo yaba ya mwana. Ku lw'obudulizi bwa aya gye tubwene ku bazaire abazaire Allah jakuba nti wali abawaihi likulli wahidi minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu waladu. Abazaire basika bwe baba nga afiire aleseewo omwana basika ku maaliye ekimu eky'omukaaga. Yakoba nti obudulizi ku nsonga eyo olw'okubanga daada aba baba wadaliluhu fil abu li anna aljaddu abu. Obudulizi baba aba daada aba baba. Ensonga ey'okubiri wakakwakulizaako okubiri adamul abu nga daada aba azirawo. Baba aba azirawo. Baba aba yafa olwoni daada yaba mu kifo kya mutabane okusika ku maali ya mwidukulu we. Ekyokuboneraku nti singa omusaada afiire yalekawo daada we ni mutabane. Daada atola ku ekimu eky'omukaaga mutabane yatwala ekisigairewo. N'omwidukulu abanga alesewo daada n'omwidukulu we omwana we omulenzi era daada atola ku ekimu eky'omukaaga ekisigairewo omwana omwidukulu ono yakisika. Omuntu ow'okutaano kubasika ekimu eky'omukaaga daada omukyala. Daada omukyala asika ekimu eky'omukaaga ku lw'akakwakulizo kalala nga wazirawo maama. Adamu wujudi ummu wal jaddu lati akrabu minha. Era nga wazawo daada aw'okumpi. Singa badaada baba babiri oba basatu nga aliwo daada ow'okusatu nga ni daada ow'okubiri. Daada ow'okubiri ono naasika daada ow'okusatu abatasika. Oba daada asooka nga aliwo daada ow'okubiri. Daada asooka bw'abaawo naasika daada ow'okubiri abatasika. Kulwa hadisi Nabi sallallahu alayhi wasallam gye yayogera gye baatola ku Nabi akoba nti ma warada anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama a'ata aljaddatu as-sudusu idha lam yakun dunaha ti Nabi sallallahu alayhi wasallama yasikisa daada omukazi ekimu eky'omukaaga bwe waali nga maama azirawo. Nokyaba kitegeeza nti osinga omuntu afa yaleka daada we omukazi azaala baba oba azaala maama afuna ekimu eky'omukaaga mwani nagwo aba aleseewo yatwala ekiba kisigaire. Omuntu ow'omukaaga asika ekimu eky'omukaaga ni binti ibini omwidukulu omuwala ow'omwana omulenzi. Asika ekimu eky'omukaaga ku lw'obulombolombo bubiri oba olw'ensonga ibiri. Ensonga esooka adamul muasib ng'azira amutoola ku mugabo. N'amutoola ku mugabo ni mwanina. Mwanina bw'abaawo emaali yonayo neba yaibwe bagisika bagabana kyenkanyi lidhakari mithlu hadhil unsayaini. Kati bw'aba ng'azirawo olwono omuwala aba afuna ekimu eky'omukaaga. Wahwa ahuha shakika awul abu. Oyaba mwanina ku baba bwe bagayita baba ni mama oba mwanina ku baba. Oba okuba mwanina nga ku baba w'omuto nga bali mu idaala irala. Ku lw'obudulizi bwa aya gye mbaire nakwogera kwawo ekoba nti yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayaini. Abalamira Allah subhanahu wa ta'ala nti abantu baba bavire mu bulamu obwensi ne baleka abaana baibwe omulenzi atwala emigabo ebiri ku gy'omuwala. Kitegeeza nti babaliseewo abaana basatu, abaana babiri omuwala n'omulenzi, tubala omulenzi tumubalamu abawala babiri yabanga aliseewo abawala basatu. Omulenzi yatwala ibiri, omuwala yatwala ku endala. Omuteeko ogusembayo no mwanina w'omufu ku baba. Mwanina w'omufu ku baba afuna ekimu eky'omukaaga ku lw'obukwakulizo bubiri. Ensonga dina ibiri edimufunisa ekimu eky'omukaaga esooka nga gazamutoola ku mugabo. N'amutoola ku mugabo ni mwanina bwe bagayita baba ni mama oba mwanina bwe bagayita baba. Singa aba ni mwanina oyo omugabo guba gufa bagabana kyenkanyi nga aya gye twakamala okusoma kuba nti lidhakari mithlu hadhil unsayaini. Bagabana omulenzi atwala bibiri omuwala yatwala kirala.
Surat Nisa aya esembayo 176. Ensonga eyokubiri mufunisa ekimu ekyomukaaga ayakuna ma ashakikati warisi nisfi, nokuba nga aliwo ni ukhtu shakika mwanina w'omufu gwe bagayita baba ni mama nga mulala asika ekitundu eky'emaali. Olwokubanga ukhtu shakika ono bwaba mulala aba asika nisful maali ekitundu eky'emaali n'omugabo gwe. Olwo ni ukhtul abu ono aba atwala ekimu ekyomukaaga okuweza thuluthaini, okuweza emigabo ebiri egy'abawala. Ti abawala balina emigabo gya mirundi esatu okutwaliza awalala. Nti bwaba mulala asika nisfu, bwe baba babiri basika thuluthaini. Nga n'abafuna thuluthaini mulimu abawala kasita baba bintani fa akthar, ukhtu shakika fa akthar, ukhtul abu fa akthar. Abawala babiri n'okusiikawo, banna b'omufu bagayita baba ni mama babiri n'okusiikawo, mwanina w'omufu bagayita baba babiri n'okusiikawo. Aye singa abagala bano baganana ku idaala lityo, omuwala n'abasinga amaani. Omuwala bwabazaawo ne babaawo ukhtu shakika aba n'ow'amaani okusinga ku ukhtul abu. Kati ukhtul abu ono bw'abaawo nga ukhtu shakika aliwo, ukhtu shakika amulemesa okufuna thuluthaini. Kati wano tukomye nti afuna sudusu nga ukhtu shakika afuna nisfu aliwo olw'okwiduza thuluthaini eno. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ekyo kyetweze ku maali ey'omufu nti waliwo abantu abafuna omugabo nga kimu kya mukaaga. Bafune abati ekimu ekyomukaaga ekyo okusinziira ku bukwakulizo obwo oba ku bulombolombo obwo oba ku nsonga edo de tugire nga twogera ku buli omu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.